Марша йогӀийла хьо. Исраъ-МиӀражан билгалонех юьзна Ражаб беттан 27-гӀа буьйса. Ма сийлахь хили хьо. Дала шен хьабиб вазвар беркаташ хьайн чохь гучудахар бахьана долуш. ХӀай шен тешаме гелан Жабраил. Ялсаманчуьра буракъ а эций, и шен хьабиб цу буракъан букъа тӀехь волуш, Байтал-Макъдисе досса аьлла, АллахӀ Дала хьайн чохь омра дина Исраъан буьйса. ЙогӀийла хьо марша. Делан омра кхочушдеш, оцу ялсаман чохь езаш лаьтташ йолчу 40 000 буракъан юккъехь, даар-малар ца дууш, йоьлхучуьра ца соцуш сингаттаме цхьа буракъ яйча, цара санна рицкъанах пайда хӀунда ца оьцу ахь аьлла шега хаьттича, 40 000 шо хьалха йоккхуш хезна цхьа цӀе ю шена Мухьаммад аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цӀе шена хезчхьана дуьйна схьа, даар-малар дагадогӀуш ма яц ша, оцу цӀаре баханчу безаман аьлла, цо жоп делча: «Кхаъ бу хьоьга, хӀай буракъ, и Мухьаммад цӀе йолу пайхамар хьан букъа тӀе хаьа вай. Байтул-Макъдисе дола аьлла даийти-кх ша Дала», аьлла, Жабраил-малайко дийцича: «Алхьамдулиллахь, хастам бу хьуна, везан Дела. 40 000 шарахь ша сатийсина долчу ниӀмате кхачийкх ахь ша», аьлла, оцу буракъа Далла хастам бина Исраъан буьйса. ЙогӀийла хьо маьрша. 40 000 шарахь ша сатийсина волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бӀаьрга вайча, цуьнга баханчу безамо шен дегӀан меженаш асаре а евлла, муьтӀахь хиларца гора хӀиттина, и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀе а волавелча: «Я Мухьаммад, хьо дукха везар дилла меттиг йоцуш, хьо везар марзоно цӀе летта ягош ма ю ша. Кхана догӀур долчу къематдийнахь ахь шена шапаӀат дийр долуш тӀе ца лацахь, хьо шена тӀехаийта йиш ма яц шен», аьлла, цу буракъа шена шапаӀат дезар гучудаьккхича, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен мерза шафаӀат цу буракъана хьанал дина Исраъан буьйса. ЙогӀийла хьо маьрша. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Сийлахь йолчу Маккичуьра КаӀбат-маьждиган хьарамера сийлахь долчу Байтул-Макъдисера маьждиге и шен дика лай, хьоме хьабиб буьйсанна гӀаттийна, бӀаьрганегӀар тухучу заманчохь дӀакхачо ницкъ кхочуш вац бохучу къамелах я ойланех цӀена ву-кх и АллахӀ Дела аьлла, Дала шен хьокъехь Къуръан аят доссош, и шен хьабиб Байтул-Макъдисе воссош еана Исраъан буьйса. ЙогӀийла хьо маьрша. Байтул-Макъдисехь буракъ йитина и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шена билгалъяьккхинчу метте воссар лаамца дӀаволавелча, лаьттера тӀулг хьала а айбелла: «Я Мухьаммад, ша битий ма гӀо хьо», аьлла, и шена тӀаьхьа болабелча, кхидӀа бан пурба дац хьуна аьлла, оцу тӀулга тӀе ша куьг диллича, стигалахь боцуш, лаьттахь боцуш, шен хьабиб беркатана Дала хӀаваэхь тӀулг сацийна МиӀражан буьйса. ЙогӀийла хьо маьрша. Дала стигала ваьккхина, цхьа а лай ца кхаьчна йолчу Сидратул-Мунтахьа бохучу метте а воссийна, 50 парз ламаз Дала тӀедиллар, Дала хьайн чохь билгалдаьккхина йолу МиӀражан буьйса. ЙогӀийла хьо маьрша. И 50 парз ламаз схьа а эцна и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхавогӀуш, Дала Муса-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал кхетийтина: «ДӀадахьалар дац хьуна, я Мухьаммад. Деле дайдар дехалахь», бохуш, уьссаза Деле хьаста а велла, пхеа ламазе кхаччалц дайдина, боккхачу кхааца и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьтта тӀе воьссина йолу МиӀражан буьйса. ЙогӀийла хьо маьрша. Шен меттара гӀаттийна, и даккхий Ӏаламаташ, ниӀматаш а гайтина, ша Ӏиллина мотт шелбалале и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала Маккичу шен метта вухакхачийна МиӀражан буьйса. ЙогӀийла хьо маьрша. Ӏуьйренга ваьлла, буьйсанна хӀоьттина хьал лелла болу болх шайга дӀабийцича, цхьацца бахьанаш хьийзош и маккий кур-элий цатешарца дуьхьал бевлла шен куфраллехь чӀагӀбелча, «لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم» аьлла, Далла тӀе болх билларца, ислам дин дӀакхачорехь само йина хьашимийн горах къурайшийн элча. ВогӀийла хьо маьрша. Ахь яьккхинчу бакъонца хьуна тӀехь адам дазарна кхоьруш, Абу-Бакр Сиддикъана тӀе а бахана, и Мухьаммад стигала ваьлла юхавеана бохуш долчу къамелан хӀун олу ахь, цунах теший хьо аьлла шега хаттар дича, ВаллахӀи, цул доккхох дерг цо дийча а ма теша аьлла, Дала цу дийнахь Абу-Бакр Сиддикъах хьайна тешаме накъост вина, мел халонаш тӀехӀиттарх гӀелвалар дицдина, ислам дин кхочушдарца кхачаме хилла волу ХӀашиме горах Къурайше элча, вогӀийла хьо маьрша. Тхайна чохь синош мел ду, ницкъ кхачар барамехьа суннаташ кхочушдеш, хьо дуьнен чу веана РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀа буьйсанна лерам а беш, хьо стигала ваьккхина МиӀраж буьйса лера а лоьруш, хьуна салаваташ дахкарца мотт мукъаза беш, хьан шафаӀате са а туьйсуш йоккхур ю-кх оха дуьнен чохь йоккху зама, кхана догӀур долчу къематдийнахь хьайн шафаӀатах дахий, делха ма дийлахь тхо.